Nanka iki ko ibintu biguma byuzuye? Urumva je ndavyuka n'umuceri nasize harimwo ibiro 30, nsanga ubwo ari 60. Je ndibaze ko ari je nja kubirangura mw'ijoro ndyamye. We mwijoro uvyuka rero wumva umeze fo? Mbyuka ameze fo, navunaguritse, avuga ati ibi bintu bikwaye muse, nkaruha, nkasanga nasaraye, nyimba mba nasaraje niki, mba niryamiye ya. Cibitoki rero, mu Cibitoki dusanze umubutike umengo sinzi ko bamwivye, ariko mbona mwibutike ibintu vyuzuye. Sinzi ko bamwivye, sinzi ngo bimeze gute. Reka duhe amakuru atubwire ibintu vyoba vyamufashe. Butike sawa? Ni sawa kabisa, je ndaho ndashima gusa. None wewe butike bakwita gute, ko mbona umengo urashavuye, nsanze wicukiye ngaha kandi usa n'umuntu agwaye? Reka je ku mazina basanze banyita Babuji. Ndiko ndagakora umubosi nkorera. None ntibaguhemba? Amahera barayampa ko kwiye kwe. None bayaguha ibintu nkaba mbona waraguye manga? Manka iki ko ibintu biguma byuzuye? Urumva je ndavyuka n'umuceri nasize harimwo ibiro 30, nsanga ubwo ari 60. 60? Ego, ndakeye. None wumva aho hari ikibazo kirimwo? Nagira ahubwo namateka kuba uvyutse ugasanga ibintu vyiyongereye. Ne ntuba waranguye? Sico guserega, sico gusa mwene wacu. Ndavyuka nkumva umugongo wavunitse, nkumva narushe vraiment, kamenga nariye mu mirima, ntaho niriwe, narindyamye, ariko nkumva narushe vyahatari cane gose. Oya, gusa hari ikintu ariko ndatahura neza. Uvuze yuko wewe uryamye mu gitondo wari wadandaje ugakurako nk'ibiro 20, uvyutse mu gitondo usanga vyiyongereye. Umve, vyiyongereye, nkavuga ati ne vyavuyeho ivyo bintu, nijojo natanze jo nkasanga yasubiyemwo. None wewe aka kazi ahantu umaze imyaka iminsi ngaho hakorera amezi angahe? Je nk'amezi 5 araheze vraiment. Mwayo mezi 5 yose uvuga yuko utaraja kurangura n'umunsi wa nane? Nta n'umunsi n'umwe ndigera nja kurangura. Ndafashe igunira ndagiye. Je mbosi niwe agumaza gutora versement, ndamuha igikwiye kandi nawe nampemba bikwiye vraiment. None uyu munsi wewe rero wagahevye, haje uwundi mukozi mushasha? Haje uwundi mushasha vraiment. Je nagahevye, nawe nakora arabe napambana. None wewe je sinumva ico ugahebeye. None amahera baguhemba neza, ibintu bikamera neza, hari ico wari ubuze? Oya, je ndiyumvira ko yuko umubosi wanje yoba ari umuzimu. Yoba ari umuzimu? Ego. Gute? Yoba bizana mw'ijoro, ko je nta munsi n'umwe ndigera nja kurangura amezi 5 yose nkoze aha vraiment. Noneho abakiriya baraboneka? Abakiriya barisuka, nkaho urya ubona ubunyegeri butonda ku kintu uze yandake. N'ubu ndabona abakiriya baguma baza kandi bataramumenyera. Barisuka vraiment, abakiriya baraza, ahubwo uno mubosi sinzi, ndibaza ahubwo yoba ari muri None wewe umubosi umaze kumubwira, wewe umubosi wagiye umusigurira ibiki kugira ngo uhave? Wagiye umubwira gute umaze kubona yuko utaja kurangura? Ntiwamubajije? Jewe umubosi ahubwo je muri ibyo byose namubajije ati none kubera ntaja kurangura? Ahubwo ico yanyishuye ijambo rimwe, ati wewe ibyo ntibikuraba, ati dandaza urabane n'akazi naguhaye, umushahara sindaguhemba, turampemba umubosi, ati nawe numpa neza, ati asha ni fresh kabisa, ati wewe kora akazi kawe, ibyo navyo tange kwimbaza umbwire ko akazi kakunaniye. Ncamubwira ati mubosi, ati je kananiye kweri. None je sindabitahura neza, je sinumva igitumye uhava kandi utaja kurangura, ata mankugwa ataki. Sinumva igitumye uze kubaza. Mu bisanzwe we akazi ugahebeshejwe n'iki? Je ndagahebeshejwe n'umuruho, ngira ndagira umuruho mwinshi. None uruha gute kandi utaja kurangura, haruha abantu baja kurangura? Je ndibaze ko ari je nja kubirangura mw'ijoro ndyamye. We mwijoro uvyuka rero wumva umeze fo? Mbyuka ameze fo, navunaguritse, avuga ati ibi bintu bikwaye muse, nkaruha, nkasanga nasaraye, nyimba mba nasaraje niki, mba niryamiye ya. Babuji, none wewe Babuji, tuvugane ukuri, tuvugishe ukuri, wewe tutabeshanye, umubosi wawe waramwize ko neza usanga canke ahora birangurura akabizana, we atavyo urabona? Sindi ntuza ngo ngume nisinzirako nk'intuza ko ndituza umunsi wose nirirwa nkanuye, cawumva yonkontora gute hakono waranguye. Yego kabisa. None Babuji, je sindavyumva neza, iyo ugavuye hoho ahora abimenya? Gavura wewe, wo mugavura gashaha. Wewe aza kubwira ati ayo aranguye yose arayakubwiye? Ego, ni George ikorotse arakubwira ati yarakorotse. Ego mama ya. Bana, numva ni hatari. None wewe kuvuza ati wahura misi yose uvyutse wumva ubabara umubiri wose, none waragiye kwa muganga urabaza? Je ngiye kwa muganga wambwira ati je ti ko mbona umubiri wawe umeze fresh, amaraso agenda neza, ti nta n'uburuhu ufise. Nkavuga ati none nta n'uburuhe mfise kandi mbyutse numva umenga naraye ndasekura intuzeya amabaraba, umenga naye ndimba amabarabara. Mbega none umubosi wawe wewe tugiye kumuraba aho twomubona tukabimubaza neza? Umubosi sha aragoye kuboneka, gusa mushobora kumuronka, gusa aragoye kuronka kwera. None wowe urya wewe mushasha wazanye kumengo murasa, ntaco mupfana? Urya uwo turabana ku gatumba. None wewe wumva utamuheze wewe atazohora avyuka ruhe? Oya, we naramwiganiye, gusa yambwiye yuko hari petit problème nawe agire yirabire. Sha ni hatari, je ndumva bigoye. Nanje nace ndabwira ati nta kundi, wewe ingo nawe upambana urabe ti ahanje naha namushikirije kabisa. Mugabo none ivyo bintu vyose ndiko ndabona indani, uti ntiyigera aza kurangura n'ikintu na kimwe vyo nyene bizana? Aha azovyukana karya gakarato ka Maggi kuzuye. Byose frigo asanga yuzuye inzu. Neza. Imbombo zuzuye n'umuceri wose wuzuye. Byose biba biri ready. Numvuga wewe urashobora no kudandaza iro 30, 40, bwaca ugasanga birimo, ukavuga ati none kamwe ikigongwe, ati ibintu vyashitse gute? Nawe ugaca wiyumanganye ukavuga ati nta kundi. None ku munsi wa mbere ukibibona, ukiza kudandaza umunsi wa mbere, uvyutse ugaca usanga ibintu vyagwiriye, wewe wavyitwayemwo gute? Oya, ahubwo umunsi wa mbere nararyohewe, ndaryoherwa cane, ariko maze kubona indwi yose heza ariko ari uko bimeze, naciye numva akantu mu mutwe kambwiye ati we, ti ibyo urimwo sivyo, ndakeka. Kuvuga ukwezi kwa mbere kwaraheze, kwa kabiri, kwa gatatu, nta munsi nimwe wowe warigeze kuvuga ati reka ngavure ndabe yuko bose aza kuyimenya? Ya, narihenze, bimwe bihenda. Nariye ijojo imwe yonyene. Yambwiye turayiriha, ngo urayiriha. Ijojo imwe? Imwe yonyene. Ndavuga ati none ukaba ikigongwe Wayiriye gusa? Ti nicoco nariye, ndake aje ti nihata eh? Umubajije ivyo kurangura, we aca akubwira gute? Ndamaze ibyo kurangura, jambwira ati we raba bikuraba, ati ibyo ntibikuraba, ati raba akazi naguhaye. Newe ntiwacisha mukamubwira ati burya bosi, jewe ibintu mu gitondo usanga vyagwiriye, raba umbwire ukuntu bimeze? Iryo narigeze kuri mubwira, bwo yamvumye amate. Tiwe sinakuzanye uza urambaza ngo ndangura gute. Tiwe icara aho udandaze, hama nze ndaza umpa akaverisima gakwiye, nawe ndaguha inoti zawe. Gusa jewe vyandambiye, sinkeneye no kongera kubikora. None vye nta bantu wari waravyiganiye nk'abakozi b'Imana ukababwira ukuntu bimeze, bakaguha impanuro? Sha, abakozi b'Imana sinari bwabajemwo kwere ngo ndababaze. Asha, sinari bwabajemwo ndababaze, gusa je nafashe ingingo bukwi na bukwi, vuga ati ndahagaritse. None bosi wawe hoho wewe ukibibona nta mahani yaguciye ukiza ku kazi? Nta bintu yakubujije vy'imiziririzo yoba yakubwiye, ibintu wogenderamwo nk'ivy'abakobwa canke ivyo gufungura? Abakobwa vraiment yarabambujije, ati we ntuzubishinge kweri. Ico yarakimbujije. Gusa nta byinshi yambwiye. Nta byinshi vraiment. Gusa ico yarakimbujije. Nta bindi bintu yakubwiye ati ntuzovuge yuko jewe ntarangura, ntuzovuge yuko jewe ibintu vyizana? Ico maze kumubaza karya kantu uti none kubera iki ntaja kurangura, agaca nzivya, naciye nceceka, nta nuwo ndayibwira. Niyo mpamvu mbona mu bapasitori ntiriwe ndajamwo. Ego vraiment. Mbega hoho none je ye bana, je n'ubu sindataha ho yaguhembye? Amahera arayampa, amahera arayampa, mbere yampaye n'itike yo kuduga kabisa. Mbeho yaguhembye amahera yahora guhemba, hari ico yahora kumarira ukagura nk'akantu? Ya. Ayo yoyo ico ntuvuge, ndaki ndavyibutse ahubwo umenga nocandira urumva nta n'impuzu nagura. Aha rero impuzu ufise imbere Utu nyene nitwo naguma mesa nambara, aha ziri mu gutabuka. None amahera yaguhaye wasanga wayahereje mu biki? Ash, sinokubwira, nabo bakobwa yarabambujije mugo simenye ingene niyivye nkacomoka. Simenye ingene niyivye nkacomoka, urabizi abahungu ni hatari. Bana abakozi b'ishuwedia ni hatari. None gira ico uhanuye abantu bakora ubuzi bakagenda batabagije. Ash, nukuza baratohoza kabisa, kuko hari igihe hari gukorera umuzimu kabisa. Hari igihe ukorera umuzimu. Naje ubu mubosi wanje na karakaja. None bosi wawe uraza haba tuzoje kumuraba? Bosi wanje ndaza haba vraiment. Ndahazi kabisa Aha rero twari mu Cibitoki, rero nari mbonye umujama, ndavuga ati mu Cibitoki rero ni hatari. None ngaho iwanyu mu Cibitoki, bana, ibintu rero biragoye. Aya, ibintu ni futumanje tukahise, ibintu birahara sana. Gusa si hose vraiment. Je ndibaze yuko yo baraha iwanje gusa kubera ngira yari umubosi. None nk'abandi ba botike mubana hafi, badandaza hafi yawe, ntibahora bakubwira ati wewe waratomboye? Yaya, ahubwo bampa amahirwe menshi cyane tirone ahubwo bamwe ndababwiye ko ngiye bambajije ati uhavuye kubera ikano nkaho, ti ndakabaye none muhakore toya ti. Hano utaja kurangura ngo uruhe. Toya, ati reka ndabise umutipe iyo ruguru, ndamubwire nawe aza pambana arabe. Wewe rero, wewe rero, ubu uruhe bwarakuyishe n'umugongo warapete. Reka, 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 umenga ndarana n'umugore je, kandi ata mugore ndazana. Gusa yakwemereye indaro yuko uyu munsi uza kurara ngahe, uzoduge. Uyu munsi nzoduge ejo, kurabona burije. Gusa rero naho arara gukoresha ijoro, ni umuntu mwiza yaguhemvye akakwemera no kurara ngaha. Asha, arampemba, n'umuntu mwiza, n'umubosi cakemutse, biraboneka gusa yuko n'inoti afise yazirose vyoroshe kabisa. Umviriza rero, ndakwisabira ikintu: tuzogende kumuvumbura muhiri wabo, tumubaze ivyo bintu, azotwemerera muto. Arashaka kutwemera ko ntiyivuruga mu mutwe. Ibintu byose abwira ati c'est pas possible, ati Okay, reka ndagushimire, urabona ko no kwira Ndumiwe.